Nañinmej ko jekar iiooni ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar kōjparok kōj jān aolep men otemjej. Im rainin, eṃōj an jej jet raan in anniversary eo aṃro, ej kab first time. Im kōmro ej special, ejjab kōnke ijellọk kōnke kōmro kar etal ñan ṃōn ṃōñā kaṇ im kaṃōṇōṇō doon ak āinwōt eṃṃan ke jen tok im al im kaiboojoj etan Irooj. Im imagine ñe inaaj leḷọk ñan likatu eo ij ba ikar kāālōt. Iọkwe in raelep ñan aolep, Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Amen. Ak ṃoktata ikōṇaan bar kile im kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol e kōn rainin kōj wōj maroñ bar koba ippān doon im kaiboojoj Anij. Kōmro kar jab kōṇaan pād wōt, ak kōmro kōṇaan nōbar Irooj im kaṃṃoolol e kōn an maroñ in bar keep us together. Ijeḷā ke elōñ im elōñ baaṃle ak marriages that break. So, ilo raan kein, im eḷap aṃro kōṇaan kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan bar kwaḷọk kōn juon an Anij eṃṃan kōn an kar maroñ in kōjparok kōm ilo kar raan eo inne, ālikin kar birthday eo an kōrā in rikaki. Ña im ledike, nejin ledike eo Jiu, kōmro kar jab maroñ in pād wōt ippān jier im ṃōttaṃ im karreo bwe ledike in kar nejū im aō kar drop e kōmro ṃweo im kōm ar kiki im aō kar pād wōt im karreo, jipañ jier im karreo im jar im awa eo aō kar rọọltok, 3 awa ke 2 awa eo im kōm ar kiki ilo ruuṃ eo im aō kar rọọltok im ej lo ekar lukkuun bōtata ṃweo. Im ledike eo Jiu ekar meḷọkḷọk ke ekar kōmaat im likūt eọroñ eo stove eo. Im aō ḷak deḷọñtok, elukkuun bōtata ṃweo im eba, "Aō, kōmaat?" Im I just woke up and I was like, "I don't know." Im kōmro ḷak tok ñan kitchen eṇ elukkuun bōtata. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe if he didn't come home at that time, the house would have been burned down. Ippān ke rūtto ro jinō im jema rekar jako jān ṃweo, rekar etal ñan bar juon utaṃwe ilo Paragould. Im enaaj kar ña, ledik ro jeiū im jatū im ledik in. Kōm ar lukkuun kiki ak kaṃṃoolol Anij kōn an kar maroñ in kōjparok baaṃle in. Lukkuun ṃool kōmro kar jab katak, kōmro kar plan wōt im ba, okay, kōjro naaj special. Bwe elukkuun special raan in. Im etan title in an in ej Eḷap Aṃ Tōljen. Jibboñ kōj leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, jouj im kotak wōt baaṃle in ilo jerbal in.